Molosongoni papa satu nga tabba satu nga sa dia do inay ba na unse. Dia lu si papa na ibe sa boto guru mi suraton sa botol na belga. Minta ibu bapak. Apalagi kita meminta. Kita sudah minta ibu bapak, saudara-saudara. Bukankah Tuhan maha pendengar? Telinganya mendengar semua orang. Tinggal meminta ibu bapak, saudara-saudara. Dan lagi, sai diramoti Tuhan debata maho, dihabo bongot mon, Tuhan rajau ni debata, rodi saliling ni liling na. Amin. Maka seketika itu pemeliharaan Tuhan bekerja terus. Hana mida au. Ala asiro hana mida hoa manginang. Bohi ni debata imahataridani hadirionna. Penerimaan, penyambutan, lasni rohana, pengampunan Tuhan. Sabalga-balga ni dosam, pabahenata, naso tarduk binya jakonon ni Tuhani hita, ala ni dosam. Sian saluhut na roha. Imam mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sulit. Hatan di bata di minggu ta sadarion minggu eksaudi akawang kenang tarsurat mai di opat Musa bidu onom memuka sian ayat 22 rodi ayat 27 takasmat tapi utihu di bagasan rohat tabi hujaha matu hita sonon ma didok di hatani tuhata dungi ro musema hatani jahuba tu si Musa songonon patol hasma hatakon tusi Aron dohok tuaka anak nai ikon songonodo dohonon mutuhala Israel lauma masu-masu nasida sai di pasu-pasu jala diramoti jahubamaho di pasodakon jahubama buhina tuho jala asirohana midaho didopakon jahubama buhina tuho jala di pasar homma damena tutodim ikosongonima ape honon nasida goarhu tuhalak Israel asa au mamasu nasida ima sahakna sasitongna abui mulak kita Ida dah. Ayo do hasisikop ni sude ate. Akawang kaina. Hiado songoni dang dison. Jadi sehubereng pukul 7 manogot merminggu iro parjulot to. Di kantin, arong kantin isi amat tahun. Barang merminggu matau naraku ano pera jam 10 tong jam 10 huida isi lo alai huro adi tikinai kantini bana sai tong do ipabigi-bigi bana adi gamma duk sidung jamita pitor marlucung mo ibana dilema durung-durung na hapedak siap ibana tu bagasan ujungnya sepitu di gereja mai puli songoran buka gereja ton anggia saha taha pasu-pasui ni berarti jimula mau saya ibana tu ingana ni ai bahasa songoni amang iro mang sutuk so dapo tanau di adong di sosis songoni dang adong nama ngaku dang adong ate. Ibu bapak, saudara-saudara, saya bahasa Indonesia sedikit. Kairos dan Naposubulung tadi bernyanyi di depan. Lalu saya perhatikan dari TV, dari videotron yang di atas, yang di bawah, semua merasakan betapa lagu itu menggugah dan membuat Amang dan Inang tadi semua merasa terberkati. Ujungna hola siduk kamu merede songon na pelan tebuk tangan nakingate saya sah ma tuan saya sah martoba maju hita
Jadi pasu-pasu do ya tiap kamang kinang. Jadi ada na pasu bulung dan kairos marsa dan waing maride gabungan itu kan pasu-pasu nama cebal gadoi. Jadi pasu-pasu isongod dia do. Apakah alani hepeng dot anak-anak asing dang apalai idahamu mana dihabirang muna siamun kiri kanan itadahamu don waing na siamun muna na dihabirang mulai. Go pasu-pasu waing ibon na sida tu so. Nito tahe alani pasu-pasu bereko kamu mapahian nai. Ahamu se pardopahan nai itu adalah cerminan kasih Tuhan. Bersemangat ma amasadete. Semangat ma terus ala oddo pe ya martopak ruas maridiama. Oddo pe ya nanti. Nabuharo naing naruaku nama balos kairosiru naing naruaku nakane. Ala yang godang memang sian roh adoi. Memang maceta buru herana tu surga do hamisuri bakabu nakane. Gitu. Jauh doang. Alia dong songoni, olah dicu unang jo inna. Haradiu ni roha. Jadi kita jauh mangido pasu-pasu, jauh mangaradi tu ngoluna naib baru. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan Jehovah Maho. Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Adong 5 hudaftar pasu-pasu natapangido ganupari manangbuidoi lobi sial 5 pardongan saripeon ianakon pinopar ngolu si ganupari huria bangso dohot negara. Oma nalimaon secara umum padok kamu ma di bagasan rohamuna jalohamu tu Tuhan yak kadamang dok denang. Apakah itu pardongan saripeon? Apakah itu ianakon pinopar ngolu si ganupari huria bangso dohot negara. Manangon maranak 10 itu marburu 10 ono ikosongono doa satar pasu-pasu indah muse. Apakah masih di situ ibu bapak saudara-saudara? Sotunggabe hacit rohani kadongan nanon namanagam dope di pasu-pasu parenak konon. Sotunggabe madabu hitanom madok dang di pasu-pasu jahu baibana ay dangarong di bana dana. Alani hata ni debata naneng tatangihon sadarion ini holistik luas. Pasu-pasu ni debata luas akadamang dok dainam. Alay adong do songonon dihita alak batak. Sude do hita tahe mangido pasu-pasu di bagasat tagyang ta sude. Lomo do rohata sadongat tapi dapotan pasu-pasu lomo. Alay omma. Diro nang modelan. Namat cek do atuk jo gak bisa. Nah si bora guguk picurotik mamora hitaluhut sumuru kau sombong ini sombong banget sih. Si bora guguk picurotik mamora pe hita sude na alai ko sumuru ngau jitong do tuise tuibana tu diri sendiri. Amang inang minggu eksaudi sai tangi homma suara kuale Jehovah mangido di bagasat tangi yang mangelek tu Jehovah marpangi doan nunga dia dehon amasada nakaling marpangi doan mangelek tu Jehovah tailek ma tangiang pasu-pasu manang diguari berkat Harun. Ganuk minggu tajalo tangiang pasu-pasuon. Jalai kot tajalo deh sikop mulak segerezaon. Itu bukan hanya kata-kata yang diatur. Alai hatani debata. Di pasado tugas nama cai belga. Tusada merga siap bangsa Israel. Suku Levi manang Lewi. Alai si suku Levion kadamang dok denang Roma musena margoar si Kehat. Dungisian si Kehat suku Levion sorang mausena margoar si Amran. Dungsian si Amranon akamang kenang sorang mamuse sianibana tolu si Aaron, si Musa, do si Miriam. Alai sian natuluon Harun, Musa, do si Miriam
Holas si Harun dohot keturunan na do. Holan keturunan ni si Arod do. Yang diberi hak, amang dohot inang, salinari, yang diberi hak. Kepada keturunan Harun, manang si Aron di hata Batak. Gabi sahala malim mangalehon berkat. Pasahaton berkat. Pasahaton berkat. Siad debata. Tu keturunan ni si Aron, saha tu aka pinoparna nasidama. Musa tidak, karena dia seorang pemimpin dipakai debata. Ido sadiguari tangiang pasu-pasu na pinasa niaka parjamita manang peditata ditiki marminggu hita lau mulak seperminggu non diguari doi berkat atau pasu-pasu Imam Malim Harun. Amang ilang dok na inaholongan ni Tuhata Yesus hata ni Jehovah tu si Musa di dok na kaning diturpuki patol has hataku tu si Aron doh tu anak na pasahaton pasu-pasu tu bangso ni debata. Atok pasu-pasu siya debata rodak si Aron. Pasu-pasui dang sian na marjamitai. Alay dipakai debata parjamitai patol hason pasu-pasui. Pasu-pasui dang narosya si Aron, alai dipakai debata si Aron, pasahaton pasu-pasui tu sude jolma. Aronic blessing, berkat iman. Asamolo tajalo pasu-pasu na pinasaha ni debata merhite pasu-pasu ganup hari Minggu mulak kita sebagai joroon nang mersiajar hita disi karakter Allah. Karakter Allah. Ise do debata sian pasu-pasui tatadama karakter Allah. Alai lau sian pasu-pasui diulahi debatamu se badanna tu bangsona. Alai lau badanna nang tu hita perjanjian Allah diperbaharui dan setiap minggu kita diperbaharui janji Allah. Ganup tajalo pasu-pasui laus disido hita majalo asini rohani debata kasih karunia. Laus disido hita majalo perlindungan Tuhan. Laus disido hita majalo dame na sumurung siad debata. Arong nama cayarga siad turpukon hutanda merah dan biru ibana. Sai di pasu-pasu dungi diramoti. Saya di pasu-pasu diramoti. Pasu-pasui huhut mangaramoti. Di pasodakon Jahoba dungi asirohana. Di dopakon Jahoba dilehon damena. Ini satu bagian yang selalu bersambung, tidak bisa dipisahkan ibu bapak. Jala dinatolu padohani, saya di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Jahoba, napadua homamuse Tuhan Jahoba, manang Jahoba, napatuluhon Jahoba. Molo sapala satu toluhali didok Jahoba, Jahoba, Jahoba. Atong sudehi ta nadong di garejaon ikon makaporsiai hola sia Jahoba do pasu-pasu dangadong sia na asing. Amin. Ido sarohi tanwaing di zon. Saya di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Jahoba maho. Ini bukan persoalan kekayaan hamoraon. Ini bukan persoalan kesehatan hahipason. Ini bukan persoalan keberhasilan. Alai unokna ima pangaramotionna haburjuonna. Allah memberikan dirinya. Dirina ido dilehon. Oddo pasu-pasu na balga. Diri ni debata. Diri ni Jahobai rabdot kita. Allah ni pusat berkat adalah Allah sendiri. Suatu ngadong ruas ni huria HKBP Taman Mini namadong Allah ni gogoku pikiraku dohot Allah ni pabahenaku. Alai Allah ni debata mual ni pasu-pasu ido nama masu-masu ngoluta. Gabi tarpasu-pasu hita, gabi olo hita. Mangalehon na adong dihitai gabi pasu-pasu hita tuhu maliakta menjadi berkat bagi dunia ini. Kairos na posubulung ini kita doakan menjadi berkat bagi dunia ini
generasi penerus ni hakabibi taman miniom manon nasida adong dua nusyanon neng paditara bibil puro guru huria manang situa haduan di hakabibi taman minion tarpasu-pasu matong huriaon ala say tajalo pasu-pasui jalatata dirita ala ni pabahenan ni debatado adong ma sada danak SD say tarpay may ba na mulak bapa naon ay borngin do mulak bapa naon syakku dituak hapi adong tugas ni anak kon naon tugas maretong tugas matematika di pay may ba na ma sa na borngin pitor roma bapa nai itur disuku ni ba na ma bapa nai bapa saparopa tabas saparopa sadia do bapain na ay peso iboto guru mi surat ton sabotol na met. Isurat to ni bana do di buku nai sabotol na met. Molosong ni papa satu nga sadia do inay bana unse. Dia lu si papa na ay peso iboto guru mi surat ton sabotol na belga. Isurat ibana sabotol na belga. Marsuguk na sikola may bana di pareso guru na madung di pareso guru na tarsonggok ma guru na dang dimuruhi may bana ay di ngoti bana na do guru na borngim babu do amat tay naing pasu-pasu ho amang inang ditongani bagas tetapi kita tidak mau menjadi berkat mari pulang dari gereja ini si topukat dora anak-anak kita mau dibawa kemana naing tadok pasu-pasu au Tuhan diliut dui mulut tabering diturpu ko nak kadamang do dainang tidak diminta oleh bangsa itu tidak diminta orang mereka tidak pintar meminta tetapi Tuhan tahu apa yang menjadi kebutuhannya pasahat tu si Aron dohok tu anak konna ikoku pasu-pasu nasida asa dia pehot tangan na tu si majujung nasida namanga pehot tangaku gowarku do itu nasida pasahati ninda dewata apakah diminta orang Israel gak diminta ibu bapak apalagi kita meminta kita sudah meminta ibu bapak saudara-saudara bukankah Tuhan maha pendengar telinganya mendengar semua orang tinggal meminta ibu bapak saudara-saudara Molo dirokon kadamang dot dailang na hinaholongan diramoti Tuhan Jehovah maho diramoti dilindungi 25 tajaloon sa sitong na sada secara liturgis secara agenda secara liturgis ditiki sorang dana dibuan tu gereja dungi dia pehon peditay matangan na mga pehon pasu-pasu ni debata tu si majujung ni danaki say diramoti Tuhan debata maho dihabo bongot mon tu harajaw ni debata rodi sa liling ni liling na amen maka seketika itu pemeliharaan Tuhan bekerja terus kepada anak itu dosa warisan hamatian si saliling-liling na mitop tak bergeming. Diliw madihitak kadamang do day ng hahi pason, padaraman, parsikolatyo anakon, umur semakin tinggi. Sa tatangyak ko masagadyang umurnya karuas ni huriat taon. Marukil lo hita, jala di bagasan na sa itotong do hita noaeng ikotakas martangyang ate. Asa sa ito hata mga puli ruas ni huriata nang jumulo di alap. Dung moding muse sahak matu ibana pasu-pasu na jinalo na ditiki terdidi tong sarupa say diramoti Tuhan debata maho lau ruar do lau bongot olak nion rodi sa liling ni liling na pangaramotion ni debata dari awal hingga akhir tidak terbatas tidak pernah berhenti. Pangaramotion ni debata itu berarti juga tidak terbatas ketika amang dan inang mengalami keterpurukan dia ada di sana, mengalami kesusahan dia hadir di sana, mengalami sakit penyakit
dia pun hadir di sana. Mengalami berbagai duka pun dia hadir di sana. Mengalami persoalan hidup yang tak kunjung selesai, Tuhan pun hadir di sana. Bukan sekedar melihat, alai diramoti. Tabunai nani ramotan ni Tuhan. Diramoti. Ay mulununga diramoti amanginang. Kalau sudah dipelihara oleh Tuhan, maka di situ kita merasakan sukacita yang besar. Di pasodakko jahuma ma buhina tuho jala asirohana midaho. Amanginang, kalau bertemu dengan seseorang lalu kita lihat wajahnya muram atau bingis, apa respon ibu bapak? Senang enggak? Enggak. Ada yang senang kalau lihat kawannya, ih bingis ya, dengan doang gitu. Enggak ada itu. Kita tidak adong di sisa ada gap. Ketika seseorang sebaliknya, ketika seseorang menyambut kita dengan wajah yang berseri, bersinar, maka di situ ada kasih karunia, di situ muncul sukacita. Lumo bisianima debata di pasodakon ibana bohina namar sinodangi ala asirohana mida au ala asirohana mida hoa manginang bohini debata imahataridani hadirionna penerimaan penyambutan lasni rohana pengampunan Tuhan sabalga-balga ni dosam pabahenata naso tarduk binya jakonon ni Tuhani hita ala ni dosatai alai di pasodakon ibana bohina. Itu adalah tanda ni hadirion penerimaan penyambutan. Alani mulut tajalo sodang nasihat Tuhani di pasodakko tuhita atong hita peko boima tapasodakon nang sodang hatiuron nang tajalo siat Tuhani tu sude jolma. Saya ulangi yang sering khutbah mungkin pernah dengar, bulan tidak pernah dan tidak memiliki sinar sendiri. Tetapi kenapa bulan mampu memiliki sinar dan memantulkan ke bumi? Karena bulan menghadapkan dirinya kepada sodang hatiuron naubalgai mata niari di jaloi bana ma sodangi dung di jaloi banai maka dia pantulkan ke bumi. Dungi Roma akalansia, kaulah disitulah engkau kekasih hatiku. Jika kulihat bulan itu seperti dekat dirimu kepadaku. Inna. Itu bulan memancarkan sinar karena bulan menerima sinar yang sesungguhnya matahari. Di pasodakon Tuhan debatama bohina tuhau. Ala asirohana mida'au, ala dijaloau, ala disambut dengan begitu hangat, pengampunan las rohana, atau ngau peborhak ma pasodakko ni menjadi pemaaf, pengampun, mabuan las ni roha tu sudi jolma. Dungi didokma, didopakon jahuba ma buhina tuho, jala di pasorhom madamena tu todim. Hacik do roha molo saya di pada do ngabuhina seniba. Api ni hirim do ikon nyaku panibana. Sebinereng torin di bana putih. Sebinereng sen di bana putih. Ahadun waing salakku ni naroha. Labatanlah ketika seseorang menjauhkan wajahnya dari seseorang, di sana ada ketidakberesan. Di sana ada sesuatu yang tidak beres. Di sana ada sesuatu yang terhambat. Apakah itu daku boto kadawang dok denang. Alai holan di ida dongat tahita. Contoh negeri jauh ibereng amazada sejuluon tupuli inna buti dibereng amang pasaribu hudul di sana pas di lebung ni asine pudian inna buti itu roh amang pasaribu sana inna nei juluon so ibo to maddo ado pokokna jempol oh mulai ati mai sido ibana molo olo do piau mangalehon bohikon idaun nidongan sian nadau saya tersenyum.
Itu adalah berkat yang luar biasa. Ketika sudah banyak orang sekarang bersedih, kesepian ibu bapak saudara-saudara, kesepian. Ujung naga biaha madongan yakka aman waeng doina. Adon. Hehehe, ina matai dia. I ruang jolo-jolo di kursi tamu. Ina tai petong i kamarna. Ina. Itu. Romo si anak naik kamar sama dia. Mekel do di begejol masih duru keluarga on. Mekel. Alai sudah boha masih buat belum. Dang adong iso nih. Alai hampir do. Di dopako Jehovah mabuhina tu hojala di pasor homa damena tu todim molo di padau di batabuhina muruk diuhum kita terasing. Ise huruahoin nebana. Allah juga bisa mengatakan itu. Alayala di dopakon ibana bohina, maka di situ ada pemulihan, ada persekutuan, ada kedekatan Tuhan. Maka berkat Tuhan itu amang dan inang dekat sekali. Dang dau ibana. Aide batasa diri do pasu-pasui dalam bahasa Indonesia. Berkat itu adalah Tuhan sendiri. Sekali lagi, berkat itu anak-anak kami Kairos, kawan-kawan kami, sahabat kami, Naposo Bulung HKBP Taman Mini yang muda-muda adalah Allah sendiri yang telah datang memelihara, menerangi pasodakon, madopakon, didopakon ibana bohina, taruliau di pemulihan, taruliau di hasesani dosa, taruliau di kedekatan Tuhan. Dungi leonon nama dame nasu murungi, dame nasia dewata, Jehovah ma manodangi hita, didopakon Jehovah buhina, jala di pasor homa damena tutodim. Iko mulak kita nusano di bagasa dame. Dangalani godang ni arta, dangalani godang ni sinamot, dangalani godang ni para ianak konon, alai godang ni las ni rohata, ai godang-godang debata madongani, mangaramoti, mamasu-masu, mian di roham, di leho dame akadamang dok denang, walaupun dunia ini sedang tidak baik-baik saja. Molo di leho dame bukan berarti persoalan tuntas selesai. Rodo biak kana maul. Alai dame nasiat tuhatai mengurupi hita maka monakon na adong dihitai. Seorang tua bersama istrinya, bersama cucunya, mereka bernyanyi di bawah pohon. Lalu burung-burung berterbangan, berkicau. Lalu dituliskan di dalam peristiwa itu, damai. Lalu sepasang sejoli yang akan menikah, mereka berdua naik di atas perahu. Lalu mendayung perahunya. Airnya teduh dan tenang, mataharinya bersinar luar biasa. Mereka bernyanyi tentang cinta, lalu dituliskan di situ damai. Lalu sepasang pinguin berdiri di atas batu karang yang licin sebenarnya, karena batu karang itu banyak air menderu di belakang, gelombang pasang di belakang mereka. Sepasang pinguin itu, tetapi sepasang pinguin mampu menari-nari dengan sukacita, padahal di belakang mereka ada ombak menderu yang sangat besar. Lalu di situ dituliskan damai. Yang manakah damai yang sesungguhnya? Nomor 1, nomor 2, atau nomor 3? Hari ini kita mau pulang. Damai yang dimaksud yang dari Tuhan adalah seperti sepasang pinguin yang menari-nari di atas batu karang,
tetapi di belakangnya ada badai yang besar. Seperti itulah kita mau menari-nari di sendi kehidupan kita yang banyak dinamika kehidupan, persoalan yang beragam. Alayala roh Tuhani mamasu-masu di dopakon Jehovah buhina di pasahor damena tutodim ikon songonima apehonon nasida goarhu dia pehon goarhu Jehovah dia pehon ala Israel asa au mamasu-masu nasida atong jalo may amanginang jalo may ali Tuhan hujalo may pasu-pasui mula kawan nusyano adong dua nurwas ni huriata kita jangan larang itu pertumbuhan spiritualitasnya. Saya perhatikan itu di gereja HKBP itu tidak jadi masalah dengan gerakan spiritualitasnya kali ketika diberkati otomatis tangannya di bawah putih dungi adong maka sudut na tumua ay wasa angka ibana tanganna ay sosongoni halak Kristen dinna disuku tua walusima dang dohono ni salah aledang pola sioraan ni mungkin itu adalah pergumulan imannya ketika dia datang ke gereja dia benar-benar merasa orang berdosa atau benar-benar merasa ingin Tuhan selalu dekat di mana tanganna ini bana putih molo ita HKBP secara umum dak polai kota bai songon ya leta hapor syaido tatiuk magomos tangat tahun mau lihat di ho Tuhan molo mula kano nau sebagas joroon terpasu-pasu ma amat takki nang pesoro ibanan wain tor ingok magwarna terpasu-pasu ma keluargaku inattai jabu terpasu-pasu ma anak koki ise guarna manginang guari sada-sada nunur sebutkan namanya Tuhan tahu namanya benar tapi Tuhan mau engkau menyebut namanya amin martang yang naita mulia hati marohanami Tuhan ala di pasu-pasu hodo portibion rodi sudi pangisina jala dia pehoko tangamu mamasu-masu hami asa gabi pasu-pasu hami ganu merpungu hami di bagas jorom jala ganu pari tahe saimian do pasu-pasum di hami mabbohali hami asa tiur pikiran nami asa sonang rohanami asa las rohanami asa mergugu hami nunga dilehoko pasu-pasu nau marga di hami ima Kristus Yesus nau mati jala mulak mangului gebetaruli hami hanguluan saliling nililing na pasu-pasu naso tarasam bagasna dang tuk pikiran nami mabalos marhite pabahenan nami manang songod dia pe alai asini roham dohot pasu-pasumi saimia doho pakilalahok kami jonok doho Tuhan di hami jonok doho dia kana makabur siaiho atong saya pehoma tangami totong tuhami mau lihati madiho Tuhan pasu-pasu masudi ruas ni huriam samingguon namar sikola pasu-pasu ma ruas ni huriam nanaing mardongan saripe pasu-pasu ma akan atoras mengalului ngulu-ngulu si gano pari pasu-pasu ma sudi aka yanakon ni huriam na mengalului perkarijuan na mengalului si rokap ni todina pasu-pasu ma sudi bortian ya kaina na makasih holi hagabion di tengah-tengah ni keluargana pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam asa di bagasan hahi pason lumobi akan amarsitaonon apulanmu mana sida sude dohot pembangunan ni aula ni huriam sai pasu-pasu masude panitia dohot sude ruas rap mahami Tuhan manupahi pembangunanon asa adong pakeon nami lau marsiajar taringok Tuhatam dohot makarikoton parsaoran di bagasan lasni roha alani pasu-pasum pinuji magwarmu marite Yesus si hokop pami
Amin. Tapasah mapiliatta marid di mahita. Alright!